Amamva kuwawa e, amamva kupweteka tikamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa e, amamva kuwawa e, kuwawa, mamva kupweteka atikamango chimwila chimwilabe, amamva kuwawa e. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 6 March 2025, muvi wa chiponyeponye, subtopic malipiro, salary. Ntchito iliyonse imene tingayigwire ili malipiro. Believer, tikuwerenga Genesis chapter number 3 verse number 14 mpaka na 21. Mawu otsogolera: kuchimwa kwa Adamu ndi Hava. Verse number 14, Baibulo likunena kuti, "Ndipo anati Yehova Mulungu kwa njokayo, 'Chifukwa kuti wachita ichi, wotembereredwa ndiwe wopambana ndi zinyama zonse ndi zamoyo zonse zakuthengo. Uziyenda ndi pamimba pako, uzidya fumbi masiku onse a moyo wako. Ndipo ndidzayika udani pakati pa iwe ndi mkaziyo, ndi pakati pa mbewu yako ndi mbewu yake. Ndipo mbewu yake idzalalira mutu wako, ndipo iwe udzalalira chitendene chake.' Kwa mkaziyo ndipo anati, 'Ndidzachulukitsa kusauka kwako, ndipo tenga mimba pako udzasauka pakubala, udzakhumba mwamuna wako, ndipo iye adzakulamulira iwe.' Kwa Adamu ndipo anati, 'Chifukwa kuti wamvera mawu a mkazi wako, nudya za mtengo umene ndinakuza iwe kuti usadyeko, nthaka ikhale yotembereredwa chifukwa cha iwe. Nkusauka udzadyako masiku onse a moyo wako. Minga ndi mitula zidzakubalira iwe, ndipo uzidzadya therere lomthengo. Thukuta la nkhope yako udzadya, udzadya chakudya kufikira kuti udzabwerera ku nthaka, chifukwa kuti mmenemo unatengedwa, chifukwa kuti ndiwe fumbi, ndi kufumbiko udzabwerera.' Ndipo mwamuna anamutcha dzina mkazi wace Hava, chifukwa ndiye amache wa amoyo onse. Yehova Mulungu ndipo anawapangira Adamu ndi mkazi wake malaya a dziko, nawaveka iwo." Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero, matamando, mayamiko zipite ku mpando wanu. Mwatipasanso tsiku, zikomo. Tikuyamikani chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Leronso tikukufunani kwambiri. Langizani, phunzitsani, dzudzulani, ndipo tidzamva dzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kudziyenereza, chinzimu chodziyenereza, chinzimu chopakapaka ena. Chinzimu chosavomereza choyipa chimene wachita, chinzimu choyipitsa anthu ena. Kuchimwa ndachimwaku andipangitsa kuti ndichimwe ndi akuti, andidodometsa ndi akuti, amene apangitsa kuti ndichimwe ndi akuti. And Adamu akunena kuti ngati ndachimwa chifukwa cha mkazi, popanda mkazi sindikadachimwa, kudziyeneresa. Naye mkazi akunena kuti ngati ndachimwa chifukwa cha njoka, popanda njoka sindikadachimwa, kudziyeneresa. Jehova adamfunsa Adamu funso ya straight: wadya? Sadamfunsa kuti tafotokoza zakhala bwanji kuti udye, ayi. Funso iyi idali ya straight, padalibepo kuti achite explain, ayi. Adangomfunsa kuti wadya? Unena kuti udandimva mundamu, koma wabisala uli maliseche, wadya? Kuyankha komveka kudangoti yes, ndadya. Koma malo moyankha choncho akuti mkazi ndi amene andipangitsa, mkazi ndi amene andichimwitsa. Kwadzadza anthu otere ambiri ku dziko kuno, ambiri savomereza kuti achimwa, koma amanenera ena, andichimwitsa ngakuti, andichimwitsa ndi wakuti, andichimwitsa ndi wakuti. Mulungu alakwa kukupasa mkazi? Mulungu alakwa? Usakhale wekha munda mu usungulumwa, mkazi uyuyu ndi fupa lako. Mulungu achimwa kukupasa mkazi? Adamu achimwanji Mulungu kukupasa mkazi? Kureko ena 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 malo movomereza choyipa chawo amampanga Mulungu ngati woyipa kuwapasa dzinthu. Ena unena kuti chifukwa chakuti ndalama zachuluka dzandichimwisani ndalamadzi. Achimwa Mulungu kukupatsa ndalama? Mulungu achimwa kukupatsa chiudindo chachikulu? Mulungu achimwa? Ehe. Udindo undichimwitsa, udindo undichimwitsa. Mulungu achimwa? Osangunena bwanji kuti kuchimwa wekha ndi chibwana chako? Osangunena bwanji chifukwa cha chimasomaso chinjala mchuno kumachimwa wekha? Bwanji kumpange Mulungu ngati wochimwa? Achimwanji Jehova kukutenga ku Malawi kuno kukuponya kunja? Ena mpaka na Mulungu kukukwezani pa ndege, muli ku America, ena muli ku UK. Ndiye ku UK kumamba kuchimwako, munena kuti ah, Mulungu ndiye kuti achimwa, akadandisiya ku Malawi kuja, ku Malawi kuja ndinkayimphako kwaya, koma Mulungu kundinyamula pa ndege ntchito kudzagwira ku UK kuno, ndiye kuti ngati kuli kuchimwako Mulungu atenga gawo. Akadati kuti adandileka ku Malawi kuja, bola ndinkalalikirako. Chinzimu, chinzimu chodziyenereza. Achimwanji Mulungu kukutumiza kuti ukhale ku South Africa? Muli ku Cape Town uko, muli ku Port Elizabeth, muli ku Durban, Knysna, Sedgefield, ku George, inu muli uko Joburg, muli ku Pretoria, ku Mpumalanga. Achimwanji Mulungu kukuchosa ku Malawi ukuweka kunja, ukulandira malandi, ukulandira mapaundi, ukulandira madola, ndalama zimene zili zamphamvu? Achimwa Jehova? Ndiye wina ombwambwana akunena kuti ndili ku Malawi ndinkalalikira, ndinkayimba kwaya, Mulungu achimwa kundibweretsa mdziko la South Africa? Chinzimu chodziyenereza. Osangunena bwanji kufaka kwako wadya? Osangunena bwanji kumbwambwana kwako wangobaizika ndi dziko? Akuno ndapeza anthu satana kuyenda ndi mapazi kuno, anthu sakuvala bwino. Bwanji osadzilesa maso ako, osaletsa konko bwa? Haleluya! Andichimwitsa, andichimwitsa ndi akuti. Malo mongovomereza choyipa chimene wachita, wamba kuyipitsa anthu ena, wamba kuyipitsa anthu ena. Ayi, ayi, zimene zinso wakuti amapanga, wakuti amapanga. Nkhani njako, nkhani nja iweyo, osati ya anzako iya. Koma iwe wadya, wadya. Tilipo ambiri, tilipo ambiri. Wadya, wadya. Adamu wadya? Iyayi, iyayi, mkazi iweyo wadya, wadya. Matha kuwayipisa anthu amene mumagwira nawo ntchito, mwayipisa mayina a anzanu, mwayipisa mayina a anthu osachimwa. Tamvera, choyipa chimene wachichita, kuyipisa munthu amene choyipa sadachite, udzayankha. And usowa mtendere moyo wako wonse mpaka nosamuka pano ngati suka mpepesa. Ena mwachosesa ntchito, ena mwapangisa kuti demotion pa moyo wawo. Ena mwapangisa kuti asamuke makamaka chifukwa cha inu kuyipisa anthu ena malo movomereza kuti ndadya. Ambuye akulankhuleni lero. Tikunena kuti malipiro, salary, believer, ntchito iliyonse ili malipiro. Ndimafuna nditsindike apa, believer, chochita lisakhwerere. Ntchito iliyonse umene ungayigwire, gawo iliyonse umene ungachite, udzalandira, udzalandira. Pali salary, udzalandira. Pali malipiro, udzalandira. Ngakhale kuzembazemba, udzalandira, udzalandira. Ntchito iliyonse ili malipiro. Kagwira ntchito yabwino, udzalandira zabwino. Wagwira ntchito yoyipa, udzalandiranso salary yoyipa. Sungazembe, malipiro ako akubwera, malipiro alipo. Ulandira pa zimene wachita. Waonongera mbiri anthu ena, ulandira zimene wachita. Patalike pafupike, salary yako ikubwera, ikubwera. Kuoneka ngati dolo wabisala mbatata, kuoneka ngati, kuoneka ngati, kuoneka ngati, kuoneka ngati, oh, kagayi, kagayi, Kuoneka ngati wanzeru kwambiri, sukundziwa munthu, kundziwa bwinobwino. Haleluya! Believer, nimafanene kuli ntchito kudziko kuno, kuli ntchito. Ntchito zina za ganyu, ende munthu akagwira ganyu ma piecework, amalandiranso according ndi piecework imene agwirayo. Ena muli ntchito zokhazikika, ntchito zokhazikika zimene mudalembedwa pa kampani, ena mwalembedwa mbomamo, ntchito zokhazikika zimene simungachosedwe, si ganyonsoyi, believer. Nzosiyanatu ntchitozi. Wina amapasidwa ntchito ya one week, ikatha one week ntchito yatani? Imene yatha. Tili mwadzika, timangokhala ti ma contract, ukamaliza apa ndikupasa mwakuti. Haleluya, haleluya, haleluya! Pamene wina ndiwe wa polisi, ntchito yako njokhazikika. Mphunzitsi nzanga, ntchito yako njokhazikika. Zindunazi, zindunazi, akati ndi andunawa, sikuti nzokhazikika iye. Akhoza khala nduna masiku 2, kenako anchosa. Haleluya! Koma ntchito iliyonse, ndimafuna ndinene pano kuti ili mmalipiro. Ende ngati simudalandire kale, mulandira. Ena mumalandira mukamaliza, ena mumalandira musadayambe, according ndi ntchitoyo. Ndimafuna ndifotokoze chonchi, anzanga amene mukugwira ntchito, timakhala ndi malipiro okhazikika. Muli bwanji anzathu ku ma council? Ukalembedwa ntchito, ma salary imagawidwa daily. Pali gross, ndiye pali net. Believer, nditsutse, ndidzifotokozapo mpano. Pa ntchito paja pali gross. Gross ndi ndalama zako zonse zimene amakulipira kampani kapena boma. Gross ikhoza khala kuti pa pa palembedwa kuti umalandira 650,000 gross salary yako, pamene pa net imachepa. Chimene chimapangisa kuchepesa ndalama pa net, chifukwa amadulapo msonkho 1, amachosapo ndalama ya pension kwinako, komanso ngati uli ndi ma life insurance ena amene udafira kuti udziperekako, amakudula. Ndiye malo molandira gross yonse ja 650,000, akamachosa msonkho, akamachosa pension yako, akamachosa za zina za life insurance zimene wekha udazivomereza, ndiye kuti pa net umadzalandira 300, chitsanzo chabetu. Ndiye kuti 350 zina zapita ku msonkho, zina zapita ku pension, zina zapita ku life insurance yako. Ndiye net imachepa. Malo mwa 650 umatenga bwa 300, chitsanzo chabe. Ndinene ichi, ngakhala watenga 300, zina kukusungira. Ukadzapuma, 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 adzakusonkhanitsira ndalama zako, adzakupasa ndalama zako zonse za pension, ndalama zako zonse. Tiyerekeze kuti boma kandi kampani yakusungira ndalama zako zakwana 40 million, ndiye ukamati ukupuma amakupasa theka, nthawi imodzi ndi imodzi nakukupasa 20 miliyoni. I believer, ndikufuna mumvesa bwino chimene lero tili nacho. Tikukamba salary kapena kuti malipiro. Ndi akakupasa 20 miliyoni, amakusa kuti pa 14 iliyonse udzibweranso udzidzatenga, zidzilowa. Ndiye 20 yosala ija amakupasa pang'ono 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 pa 14 mpaka na moyo wako wonse. Kaya ukalamba udzasiya kudzitenga zimenezi ukamwalira. And ana akonso mbuya amadzapanganso claim kuti madala adamwalira ankapasudwa pang'ono pang'ono. Ndiye akakhala kuti zayenda bwino m'bomamu, amadzaonkhesa tonseja nkupasanso ana otsala pension. Now, mkati ukugwira ntchito, tikukamba za malipiro, kampani kapena boma amakhala ndi ndalama zina zimene amagawa according ndi level yako. Believer, nditsutse, pali ma leave grant zimene zimaperekedwa kwa anthu ogwira ntchito pachaka. Palipo asamakupasa leave grant, tenga ndalamayi upite holiday ukapume. Ndalama imeneyo amapereka ndi kampani kapena boma kapena munthu amene akulemba ntchito. Nthawi zina zinthu zikathina, pamakhala ma relief amene kampani kapena boma amapereka, and zimenezi zimaperekedwa kwa anthu amene ata agwira ntchito. Ndikunena kuti pali salary, pali salary pa ntchito imene mwagwira, pali salary, pali malipiro pa ntchito imene mwagwira. Patalike pafupike, pakangotha masiku 20 chakuti, zilowa, zilowa. Passage tawerengayi, passage tawerengayi, tikuonapo ife salary. Anthu aja atadodoma, atadya choletsedwa, ndi ntchito imene adagwira ija. Ntchito imene ija ili ndi malipiro, ntchito imene ija ili ndi salary yapadera. Baibulo ikunena kuti Jehova adamba kulankhula ndi njoka. Adamu ati mkazi andichimwisa, mkazi ati njoka andichimwisa. Ndiye Mulungu ankaona Adamu wagwira ntchito, akusoweka salary, mkazinso agwira ntchito, akusoweka salary, njokanso yagwira ntchito, ikusoweka salary. Ndiye Jehova kulankhula ndi njoka, salary yoyamba ikuperekedwa kwa njoka pa ntchito imene wayichitayi, pa ganyu imene wayichitayi. Wagwira ntchito pano kwa zaka zambiri, makamaka powadodometsawa. Tamvera njoka, ndiwe wotembereredwa kupambana zamoyo zonse, zinyama zonse za pa dziko lapansi, ndiwe wotembereredwa. Baibulo linakuti malipiro, kuyambira tsopano udziyenda ndi mimba. 1, 2, kuyambira tsopano udzidya fumbi. Namba 3, kuyambira tsopano ndikuyika udani pakati pa iwe ndi mkazi, komanso mbewu yako ndi mbewu ya mkazi. Ndakhazikisa udani lero. Kaya munkakambirana kuwuzanako kuti chipatso nchabwino, padali ubale, kuyambira lero ndikuthesa ubale. Malipiro, njoka ndi ana mkazi sadzagwirizana. Njoka ndi ana mkazi, ubale watha. Njoka ndi ana mkazi, sipadzakhala mtendere. Kuyambira lero mkaziwe ndi njokayi palibenso bale, ndathesa kuyanjana. Malipiro, osati zikutha awiri, ana mkazi, ana mkazi na ana mkazi. Akuti ndawika udani, ana ake amkazi adzafunafuna kwambiri kuti akuthidzimule mutu wako, ndipo iwe ana ako adzalakalaka kwambiri kuti ana amkazi alume chitendene. Padzakhala kusakana. Ana amkazi akaona njoka amafuna kumenya mutu. Now, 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 njoka ikaona ana amkazi amathamangira kuti akalume mwendo, chitendene. Ndi udani umene Jehova adayika, malipiro chifukwa cha chimene njoka adachita. Haleluya! Gawo 2, akubwera kwa mzimayi. Mayiwe, wachitanji? Zona ndakulangiza kuti udzimvera mamunako, ungapite kamvera njoka? Munthu woyenera kumvera ndi mamuna. Mamuna achakhale wako, osati onse, koma wapita kamvera njoka. Tamvera, kuyambira tsopano udzasauka. Believer, Mulungu akati kusauka nkusauka, ndi achita kukufotokoza kusaukako. Kuyambira tsopano kusauka, ndiye kusauka akukutchula pa verse number 16. Akuchita kutsindika kuti kuyambira tsopano udzakhala wosauka. Kusauka kwacho kotani? Akuti potenga mimba kusauka nayo. Muli bwanji azimayi nonse? Ndi azimayi wochepa amene mimba saivutikira. Ena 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 kuti mubale, kudya zowawa, kupita uku basi, kupemphereredwa, kumwesedwa dzimitengo dzosenera, kumwesedwa, kusauka pakutenga mimba. Sikophweka kutenga mimba ya. Ena mwanena, ena akundilodza ndi asisi, akundilodza ndi agogo. Ah, paludani salary. Nde Jehova akunena kuti pakubala sudzabereka mophweka, udzamva kuwawa kwa kusauka, kumva ululu. Azimayi, kubala nkophweka? Kubala nchifukwa chache amanena kuti pakati, mayi ajali ndi pakati, meaning ndi pakati pa moyo kapena imfa. Azimayi ambiri afa kuleba akubala. Azimayi ambiri adapitirira miyoyo yawo chifukwa cha mimba. Zonse zija, believer, tamvera, ndi malipiro, and malipiro amenewo amaperekedwa chifukwa cha ntchito imene adayigwira. Malo momvera mwamuna wake, akuti adamvera njoka. Jehova akumulandiritsa salary. Salary yako ndi iyi: udzikhumba mamunayo, and mamunayo adzidzakulamulira, malipiro pa choyipa chimene wachichita. Hava, udzasauka potenga mimba. Hava, udzasauka pakubala. Hava, Hava, udzakhumba mamuna, and mamunayo adzakulamulira. Haleluya! Ndakubwera kwa madala Adamu. Chifukwa chakuti wamvera mkazi ndikudya chimene ndidakuwuza kuti usadye, nthaka ikhale yotembereredwa. Tikamakolola ndi chisomo. Believer, nthaka tikuilima njotembereredwa. Nthakayi, chimunda chachikulu kuno ndi uko, mtedza pang'ono, tirigu pang'ono, soya pang'ono, chimanga chache imene anthu akukololera, sukudabwa ya mafamu, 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 mafamu. Chifukwa chakuti wamvera mkazi, Adamu, nthaka ikhale yotembereredwa. Sizokhazo ya, ndinene nene matemberero akuluakulu. Nthaka ayitemberera, ndi akumuzanso malipiro ena. Mkulu thelele rumwe idyakopya, madala thukuta kuti mimba yako ikhute, thukuta, udzadya thukuta lako sikonso. Chimene wachichitachi, chamvera, malipiro ena ngonena kuti ukakhalakhala tidzakubwezeresanso ku nthaka. Ndidali ncholinga kuti ukhale kwamuyaya, koma sukhalanso kwamuyaya ya. Ndidanena kuti ukadya udzafa. Malipiro amenewo kureku udzabwereranso ku nthaka, fumbi ku fumbi. Tidakutenga ku madothi, ndidakumba kuchokera ku dothi, udzabwereranso ku dothiko. Salary, malipiro. Believer, tikuona ife apa malipiro. Adamu alipiridwa, mkazi alipiridwa, njoka alipiridwa. Ntchito imene adayichita kusamvera Mulungu, ntchito imene adayichita kunyoza mawu a Mulungu, ntchito imene adayichita kusatsata Yawe, malipiro, malipiro alipo. Muvi wachiponyeponye, ndinene poyera pano, tonse amene sitidamvere Yawe pali malipiro. Believer, ndinena pano, wina wayamba kale la njira, wayamba kale la njira. Moti ndinene pano, dzifuwa dzinazi ndi salary pachoyipa chimene mudachichita chaka chatha. Mundimva kaya? Kupweteka kwina kwa mmimbaku, ma period ena akuchitikawa, zinazi ndi salary, ndi salary. Mumalandira mwezi mwezi, mumalandira mwezi mwezi chifukwa cha ntchito imene mukugwira, chifukwa cha ntchito imene mukuchita. Ndimafuna kuti usadabwe, usadabwe kupwetekedwa kwinaku ndi malipiro. Usadabwe, usadabwe kutha kwa mabanja kwinaku ndi malipiro. Usadabwe, usadabwe kulumana kwina mabanja ndi malipiro. Funso langa, wachitanji? Wagwira ntchito yanji? Ntchito imene waigwira ili mmalipiro. Ena numagwira ntchito kumangoyipisa mabanja anzanu. Ena numagwira ntchito kuthetsa zibwenzi za anzanu. Ena numagwira ntchito kuononga utumiki wa anzanu. Ena numagwira ntchito kunamizira anzanu kuti ngoyipa. Tamvera, pali salary. Kaya ulandira liti, koma pali salary imene Jehova adzakulipira pa choyipa chimene wachichita lero. Pali salary, pali salary. Chigololo chimene wachichitachi, pali salary. Chindoko chidzakupeza, pali salary. Edzi kuphiphirisa, pali salary, pali salary, pali salary. Kureko ndi malipiro. Ndimati ndinene, ndimati ndinene, ena mukuyendera, mukuyendera pa net, ndi net, ndi net. Ndiye mukadzapeza kuti nthupi matenda achuluka, ndiye kuti mwapasidwanso relief, mwapasidwanso leave grant pa chaka chimenecho. Ntchito kuvuta, msana kupweteka, banja kuvuta, chifuwa osaleka, kumangominamina basi, chinthu kumangoenda pakhosi kutsika. Ndi funso, si salary iyi? Aonjezerapo leave grant, aonjezerapo relief chifukwa cha kuvuta kwa zinthu. Malipiro pa ntchito imene mudayichita, malipiro. And nditsindike pano, believer, tamvera, kuli pension. Pension ndiye amakusonkhanisira zako zonse. Ngati umalandira pamwezi paja 300 300, zina amazidula msonkho. Kureku zilango dzina, believer, zili ku pension. Zilango dzina zimene zidayenera kuti akuthidzimune nadzo yawe, tamvera, zilango zimene tsatsa, believer, dzaperekedwa ku misonkho. Idzakwana nthawi yoti zonse adzadzionkhesa nkudzakupasa zonsezo nthawi imodzi. Akadzakupasa nthawi imodzi, mavuto alerowa adzachepa, chifukwa adzakhala akuunjikira salary yonse, akupumisa. Ndipo udzamva kupweteka kuposa lero, udzazunzika kuposa lero, udzaonda kuposa lero, udzanyozedwa kuposa lero. Lero ukumva manyazi ukamayenda, chimutu chingati wasenza basi chifukwa cha tchimo ya chigoda ichitechi, ukulephera kumasuka bwinobwino pagulu. Tamvera, ndi salary chabe, pali pension. Samala kwambiri. And chaka chino chisanathe, upasidwa leave grant, upasidwanso relief, and mbiri yako ipa kwambiri kuti wanthawa mamuna, wachita phada. Paliponso kapita ndiwe kuti chinzima icho pandakhaidwe, icho icho icho, ukapita mbali anthu, chimamuna chompwamphwana. Oh. Pamakhala kuti walandira salary, wapasidwa leave grant, akupasanso relief. Musika monse hule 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 hule, chinzibambo chompwamphwana, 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 chompwamphwana. Malipiro, malipiro. Wachita ntchito, malipiro amene utimati malipiro, salary yako kulandira malipiro pa zimene wachita. Koma ndikutsimikizire, zimenezo ndi leave grant, relief ndi net. Ikubwera pension. Awo lero kutha kuyenda, sudzayenda mmawa. Ikubwera pension, ikubwera pension. Ngati sumpepesa Mulungu, pension ikubwera ndithu, dzandivomereza. Ikubwera pension ya chilango chenicheni, adzakukhazika mgahena ngati sulapa. Ikubwera pension, ikubwera pension yako, ikubwera pension, ikubwera. And izizi, izizi akungukupatsa fa zina akukusungira kuti kumatenda ena akusungira, chipongwe china akusungira, kunyozedwa kwina akusungira, maudani ena akusungira. Ikubwera pension, udzamva kuwawa kuposa lero. Malipiro, salary. Baibulo ikunena kuti, tamvera njoka, ndayika udani pakati pa iwe ndi mkazi, ndayika udani pa ana mkazi ndi ana ako. Lerolo mundivomereza, njoka ikangalowa nyumba, bwanji mzimayi? Tuluka panja kuthamanga, bambo adadi, njoka, njoka, njoka. Ana onse nyumba muja udani uja udakwera. Njoka, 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 njoka. Isikuluma munthu, yangokhala nyumba mwili pakona. Ndiye pamabwera dzimitengo dzobaya, dzina dzokhala ndi dzimisomali, dzimawaya. Njoka, njoka, njoka. Mmamva bwa? Mutu wace uli kuti? Mutu wace uli kuti? Mutu wace uli kuti? Amausakasaka mutu. Zidalembedwa m'malemba, ndayika udani, ana mkazi adzafunafuna mutu, ndipo iwe udzafunafuna chitendene. Nchifukwa chache njoka zimakonda kuluma miyendo. Njoka ikakuluma mutu, ndekuti pa anthu 100 kudzakhala munthu mmodzi, ndekuti mwina idali kudenga. Njoka ikakulima mkono, ndekuti mwina wachita kuyiputa wekha muuna, unkalowesa dzanja lako muunamo. Koma ambiri, 99%, njoka imaluma mwendo. Kudalembedwa m'malemba kuti ana njoka adzalalira, adzafunafuna chitendene cha ana mkazi. Nchifukwa chache njoka zimatuluma miyendo. Koma ndimafuna ndikulimbikitse, paperekedwa kwa ana mkazi kufinya, kubabada, kuphwasula mutu wa njoka. Kumenya kamodzi basi, njoka kuferatu mutu. Haleluya! Malipiro, malipiro. Mzimayi akusida kuti udzasauka pakutenga mimba. Aha. Poberekanso vutika bwanji? Nthawi yakubala mzimayi, nkumagazana kuti mwana amene ngotsiriza, sindibalanso. Mtima ujo kumenya pa pa, kaya ndibala kaya ndifa, kupweteka, ululu. Basi mwana ndikutsiriza basi, pano ndikangoti ndabala pano basi, sindidzabalekaso. Yakuwawa, udzasauka pakubala. Ndiye Baibulo nakuti akangobereka ndidzamupasa mtima kuti adzinkhumba mamuna. Kutako mabanja akupitirirapo, Mulungu amachichita chimenechi pa mzimayi. Nthawi imene mzimayi akufuna kubala, mamuna kukhosi kwake kumakhalanso kulibe. Mamuna uja mamona ngati mfiti, koma akangoti achira mwana chakunguti atuluka m'mimba mwache, kungoona nkhope ya mwana, kuona nkhope ya mwana ngati ya mamuna wake, mwene mwana akulirira, "Ah, ah, ah," anthu, chimwana chakhamakama, chimwana chabwino, alanda bambo ache kuyalaku, alanda mayi ake. Pomwepo kuti Jehova amayika kamtima mwa mzimayi kuti adzinkhumbirabe mamuna. Endi maganizo oti nditseka chasabweraso. Akangochoka pamenepo basi, nde tichita bwanji? Mapulani ache amaleredwe, maleredwe akuona masiku akutalika, uya kugonapo, akugonapo mwana atabadwa. Maleredwe ache, darling, akhale bwanji? Akhale bwanji? Kamtima kokhumba mamuna Mulungu akayika. Akadati kamtima kamene kosakada akayike, mabanja bwenzi akuthera kuchipatala. Mwana kubadwa, mzimayi ulendo kwawo, mwana kubadwa, kubwera kudzanthamangisa mamuna, madala achokani, mundipha. Waye mzimayi amafunabe mamuna? Jehova adayika kamtima. Mkazi akangobereka amayika kamtima mwa mzimayiyo kuti adzinkhumbira mamuna. Kuteko mkazi akabala amayamba kukhumba, kufunafuna mamuna ndi mkaziyo. Muli bwanji azimayi nonse? Ndiye malemba kuti adzikulamulira, adzikulamulira. Demene ukufuna mamuna sakufuna, adzikulamulira, adzikulamulira. Ndimafuna ndilize khwerere, kuli malipiro, kuli malipiro. Chibwenzi simwazembera munanu, mwagonana ndi wina kuja, kuli malipiro. Mwazembera kazanu, mwagonana ndi wina, kamwagonana ndi wakwaya, kamwagonana ndi mayamvano, kamwagonana ndi wina akuthandizani, kamwagonana ndi sekretary wanu, tamvera, pali malipiro. Kozakhala neti ndikukupasanso relief grant ndi relief. Pamakhala zopweteka zitatu zikuluzikulu, koma nthawi ya pension udzamva kuwawa zenizeni. Apa sindamalize, mawa ndidzapaombe mkora. Atate, mdzina la Yesu, zikomo. Kuli malipiro, zikomo. Mwana wanuyu ndikupemphera munkomere mtima, adzichepese chifukwa kuoneka ngati dolo, adzichepese chifukwa kuoneka wamatukutuku, adzichepese chifukwa kutsogoloku kuli pension, kutsogoloku, kutsogoloku, kutsogoloku kuli dzowawo. And zilango zina mwachita kunsungira, mukudikira kuti mudzampasa akadzapuma. Matenda ena mwachita kwasunga and adzamkwidzika kwambiri akadzapuma. Zifuwa zina, zimfine zina, kuphwanya kwina kwa matupi mwachita kusunga kuti lero musampase zonse. Mukumpasa neti and mukampasa neti, mukumpasanso Live Guarantee, and mukampasa Live Guarantee, mumampasanso Relief adzitsegula m'mimba, and kutsogolaku kuli pension woti zonse zikadzaunjika na uyuyu adzasakala, adzatha. Thandizeni agonjosha mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.